Hirimba singsa koktuma kasai phika sini India 25 News Channel ni mangtiwo. Koktuma angka telemora borma sora amsani Sukusondro Deburmani sasuk sunari Deburma bisiktam umoni cerai busa lai thangnai 6 tarik ni sanja jorao nogo suksai ni bagi karen bil riwi mania hanibai karen line tanjak manibai sati musungi no ganti maimui sungi tongma jorao bisiktam umoni cerai busa sati hor nangai busa kenangai khamui thangka bisiktam umoni cerai busa obo haike busa kenangai hor khamjak phano nogo sana kri yago rang khoksa krini bagi salnai rombui khamjak cerai busano saknairi mania ngai thongaro toniwi buma bufa kha tongbo yaksugyani bagi saknairi mania hne khanawi UTF bodolo tini 9 tarik krak salo khamjak cerai busano GBP saknai nogo tui saknairi kha tabo khamjak cerai busani buma bufa song chukjayani bagi haste naikol tongnai tei khagana mayagana lukurokno koimung yafarka khamjak buma bufa song keboda yak pholokno hinei Bureau Report India 25 News